Изеннер прайзына. На этом коротком видеоуроке мы разберём настоящее время в хакасском языке. Слова настоящего времени образуются с помощью двух парных аффиксов: ча, че, пча, пче. Ну, например, пар, парча — идёт, или кӧр — смотри, кӧрче. Ча, че примыкает к основам на согласные. Пар, кӧр. Слова заканчиваются, корни слов заканчиваются на согласные р. А если же слова заканчиваются на гласные, ну, например, ойна — играй, тогда мы примыкаем аффикс ойнапча. Или кӧгле — пой, тогда присоединим аффикс пче, кӧглепче. Итак, ойнапча — играет, кӧглепче — поёт. Почему в одном случае мы примыкаем ча, присоединяем ча, а в другом случае че или пча или пче, мы разберём на следующем уроке. А сейчас подписывайтесь на канал. С вами Сибдей Том с уроками хакасского языка. Че, анымҷохтар. До свидания.